Fatin dormitóriu iha Eskola Tékniku Vokasionál Agrikultura Natarbora la favorese ba estudante sira hodi uza. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál Kinta ne'e hala'o vizita ba Eskola Tékniku Vokasionál Agríkola Natarbora. Iha vizita ne'e, Sekretáriu Estadu identifika fatin dormitóriu ba estudante mane nian iha Eskola Tékniku Vokasionál Agríkola Natarbora ne'e la favorese ba estudante sira, liuliu kama no esponja barak mak aat ona, maibé estudante sira obrigadu uza hodi toba. Diretór Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál Joaquim da Silva hateten, difikuldade ne'ebé mak profesór no estudante sira enfrenta mak dormitóriu, tanba ne'e eskola nafatin rekomenda ba governu atu tau matan ba eskola refere. I ba oin, ami sei nafatin rekomenda para liuliu iha dormitóriu. Dormitóriu mane nian, feto nian, ami iha dormitóriu sia, maibé kondisaun la favoravel ona. Iha de'it tolu maka estudante sira uza, maibé maioria ne'e aat totál. I segundu, rezidénsia dos profesores, iha ne'e barak maka la kondisaun ona, presiza nafatin, ami husu ba Ministériu da Edukasaun para atu tau nafatin atensaun ne'e ba iha tempu barak. Tanba tuir planu ne'e, tuir loos ne'e, 2025 ne'e atu reabilita totalmente. Ne'ebé ida-ne'e, ami sei espera nafatin, ami esperansa nafatin katak sei realiza duni iha tempu ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak ami hato'o. Dala ida tan agradese wa'in ba Ministériu da Edukasaun ne'ebé fó apoiu ba eskola ne'e iha mudansa lubuk ne'ebé ami agora enfrenta. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos hateten, iha vizita ne'e identifika mós problema balun ladún di'ak, liuliu fasilidade ba prátika. Kona-ba dormitóriu ba estudante sira, liuliu mane sira, ne'e, ho kondisoens ne'ebé mak ladún di'ak, ne'e, ho kondisoens ne'ebé mak ladún di'ak, to'o fatin di'ak, ne'e, ho salas ne'ebé mak presiza ministériu tenke tau matan ba ida-ne'e, ne'e. Ho mós sira seluk, ne'ebé mak ekipamentu sira ba agrikultura nian, tratór balu ne'ebé mak ho kondisaun aat, no mós balu di'ak hela, sira bele halo operasaun. Tanba foin lalais mós sira, estudante sira-nia prátika ne'e, sira ke'e ona rai lubuk ida-ne'e, ne'e, ohin tempu badak sira sei, estudante sira sei prátika tuir títulu ne'ebé estudante sira para atu sira bele halo prátika. Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Agríkola Natarbora iha estudante 100 resin, ho profesór no administrasaun públika hamutuk 37, no eskola ne'e iha Departamentu Produsaun Agrária. Lamberto da Silva, GMN.